It is the purple Protoss player มาแล้วครับ herO ไม่ใช่แค่คำว่าโก Down here in the bottom left-hand เหนียว side ง่วง of เหนียว the ง่วง map ต้อ are งตบนะ yellow Protoss player. เป็น P เจ He อ is P ครับ none other than Classic. คลาสสิกกับฮีโร่ฮะโบ3แบบแรก Inside and Out I need to take a slight tangent and I just realized something. Please tell ก็ me. เดี๋ยวมาดูว่าจะคงความเข้มอย่างต่อเนื่องได้หรือเปล่านะครับฮีโร่ Was the overlays bottom like the in-between areas for the team หรือ colors? ว่าใช้พลัง Was it หมดแล้ว always purple? Or is that this week that changed? I don't remember noticing that last week. I think they changed it this week. I love it. Okay. Cheeky little. You know what? I love it here, man. I love how we see all the changes. I and love it everything. here. I love it here. It's great to be here, watching great TSL games, watching it with my good old NA pal Steadfast and my fellow NA lover Roddy. It's a good day, man. I love it here. I love it here. But yeah, no, it's super interesting because we got classic ฮีโร่ฮะ Purple โปรตอนะขวาบนของแผนที่ครับคลาสสิกก็ Yellow โปรตอซ้ายล่างของแผนที่ รอบ16เหมือนกันชนะได้ไปแรนอีเวนต์แพ้ก็ไปลุ้นสายล่างกันต่อ At this point, I think we're past the embargo. The first Protoss to win a GSL in 5 years. I always think that's ridiculous because I count Super Tournament, but I understand why people make the argument. เปิดเซลล็อตว่ะ Prep tournament. เปิดเซลล็อตมา2แก๊สด้วยกันทั้งคู่ครับ Rank those highly. แล้วก็ไซเบอร์เนติกคลอมา It's the first time we've had that, and it was a player coming back from the military. อยากเห็นความตื่นตาตื่นใจ It's really cool that we have ลงสตาร์ classic ลง really สตาร์เกตเรียบร้อยทั้งคู่ he's, like I said, inspired by herO, and I would say he definitely looks up to him a little bit, and it seems to have given him a little bit more motivation. But like you mentioned, they are ฮีโร่จะมาลงเน็กซัสนะ incredibly evenly in recent matchups, and not a lot. เนี่ยมาแป๊บเดียวชิลก็รีเจนละถ้ามันมีช่วงแกปให้แบบไม่โดนโจมตี So like I remember herO coming back in November, December, and winning something ridiculous like I don't know, it was 5 ESL Cups in a row or something. And I know that they're just weekly cups, but those are the Korean Cups. And this was against players like Dark, against Cure, against, I think Rogue might have played one of those. โอเคครับแล้วก็เล่นฟินิกต่างฝ่ายต่างเล่นฟินิกกว่า But we got to talk about this. โอ้ We โห got Phoenix คอมเดียวกันเลยวัดไมโครกัน very often in ถามมิ่งกันวานเน็กซัสฮีโร่ช้ากว่านิดนึงนะ It's like Phoenix Wars chicken, and one player doesn't want to do it. We actually see the adept of herO getting in ครับ here. Adept He's going to grab 3 probes. Oh, this is ได้ this is very big damage. ครับ That is ค่อนข้างคุ้ม brutal. What is the okay after แล้วมาอีก we see these adepts, สี่ this adept getting cleaned up, ได้ I 4 want to know what the yellow โอเค unit on hero side of the map is. นี่ฮะวอร์เกอร์28/24เลยนะ Have another probe still alive. That's chase after another probe. No, it doesn't quite get it. All right, it's just a probe. โอเคแล้วก็ But he's- โปรบตัวที่ like, both of these players are so in the know. That's some big damage that Classic just took there. So I เอา think ละครับ Hero should feel pretty good about how many workers he just killed. But both these players นี่คือ know วัดไมโครกันล้วนๆเพราะว่าบิวออเดอร์เดียวกันเลย it's being made. So this is in a weird way, even though there's ซึ่ง a lot of ยกแรกครับ hand ฮีโร่ก็อัดหน้าไป counts. I kind of wonder, Dave, like, is this just going to be like a straight up relatively even footing Phoenix War? Well, I was going to say it should have been an advantage for herO. He should be able to get the Okay. quicker third gas, and that'll allow you to pump out more Phoenix, get into that second Stargate quicker. But it's all a moot point because we have a รอกี่ very ลำฮะ weird 4 ลำละ decision out of herO. He is going heavily into Phoenix, very heavily into it, and is going to transition into, I believe, Blink Stalkers behind this. แล้วก็รอบิงสตอกเกอร์ครับเนี่ยทวายไลท์คอนเซลมา I mean, I understand not wanting to play Phoenix Wars because it's so difficult to แล้วก็น่าจะมาพ็อกซี่ตามสไตล์เขาเล่นกับแมป basically is the problem. เพราะต้องเติมของเวลาบุก Okay, it's going to be DTs. This is something Trigger tried against โอเค Nightmare. แล้วก็ DT ครับ In this โอ้ very ฮีโร่ tournament, เล่น DT two horrible results, and it actually threw เนี่ the ย situation แล้วก็มา in a good โอ้ lead. โหใกล้มาก I feel like this is another situation where I wouldn't say the game was over. It was still very, very even, but I โอ would เคมาพ็อกซี่ไพลอนใกล้มากครับ little edge, which in Phoenix Wars can be the world. Yeah, absolutely. You know, this actually does remind me a little bit of a PvP that we saw last week. เข้ามาแต่ก็ไม่ได้ยิงฮะฟินิกเก็บอย่างเร็วเลยฮีโร่ยังเขาเรียกว่ายังโฟกัสยังอยู่ โอเคครับแล้วก็บริงสตอกเกอร์บวกกับ DT ฮะ I think it was
ทางฝั่งคลาสสิกจะไป Carrier เลยโอ้โหของใหญ่เฉย หรือว่า Tempest decided to go into Blink Stalker and then also like the Dark Shrine, saying like, yeah, but I could just win the game off this. And the other player went for double Stargate and got up a lot more Phoenix. And we also have a Fleet Bacon coming down here for Classic. นี่ก็รันซัพพลายกันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วทั้งสองฝั่งคอมไม่เหมือนกันแล้วนะจังหวะนี้ฮีโร่รอเทคบิงอยู่แต่เทคดีทีเสร็จแล้วครับแล้วก็วาร์ปอินในส่วนของดาร์คเทมป้ามา2โอเคแล้วไม่มี Oracle ด้วย But will he? Okay, is he? Okay, he's gonna go for the mineral lines. Oh, never mind. GG เลย Okay. โอ้ให้ชนะกันด้วยเทค I'm okay. ไม่ต้องมีการปะทะครับแค่ฮีโร่แบบ Steadfast, there is exactly one thing I feel confident คลาสสิกระเบิดเลย and it's damage points on DTs and how long it takes to get out detection and like when you could just straight up win the game. 2DTs kill, like no matter how much เขาไม่มีโรบอติกเขาไม่มีโอราเคิลจบแล้วต้องเป็นสับ is over is over แค่เห็นเขายังไม่เห็นดีเขาเห็นแค่เหลือบๆอ่ะแล้วรู้ตัวเลยว่ามอบคือแบบโอ้โหฮีโร่ is a hero He just tapped out there. It was a bad climactic game today because we got some banger of series. Tropical Sacrifice ครับเกม2ครับ Classic กับ Hero แค่คุณเห็น DT โดยที่คุณไม่มี Detection คุณก็ต้องมอบต้องบอกว่าแค่คุณไม่เห็น DT คุณแค่สัมผัสได้แล้วก็เสียวสันหลังวาบๆคุณก็ฉีๆแล้วโอ้ the next level play สุดจริงๆAnd his opponent spawning up at the top right for South Korea is Classic. Looking to return to form. So okay, I was a little bit critical of herO deciding to go for that, but it's a high risk, high reward play, and it paid off. ไม่มีคนลงคลาสสิกเลยอดเลยแฟนๆฮีโร่ is you know that can be a really great move. We've got Classic ภาพไม่มาเกมแรกก็แบบไม่มีภาพเลยนะ If he just drops a pylon, this is so bad for Classic. This is so bad for Classic. เอาละ Is he just hoping the pylon's gonna get canceled? No, he's going for double gas. Classic. โอเคครับก็ขึ้นดับเบิลแก๊สมาครับ Classic ทางฝั่งฮีโร่พ็อกซี่ไพลอนโอเคเริ่มยากแล้วเพราะว่ากลายเป็นว่าเขาลงเน็กซัสตรงนั้นไม่ได้ฮะฮีโร่ก็ยังคงเล่นกับแมปได้ดีอ่ะเป็นโปรตอสที่เล่นกับแมปได้ดีแล้วกลับกันเนี่ยอย่าทางฝั่งฮีโร่ลงเน็กซัสได้ครับเนี่ยรอโอ้แล้วเปิด2เกตเลยนะโอเคคลาสสิกเปิด2เกตมาครับฮีโร่เปิดเซลอตมาก่อนละไปบนติดคอเซลอตต้องเอาเซลอตมาขุดไพลอนทิ้งแต่ฮีโร่ก็เอาเซลอตของทางฝั่งเขามาครับแล้วถึงแล้วไปไหนครับเซลอตของฮีโร่มาเรื่อยๆด้วยแล้วเทควาร์ปเกตกำลังจะเสร็จแล้วจบเร็วครับเกมนี้จบเร็วจริงๆ3ไหนหนีวิ่งโอเคมาอีกนี่ก็ต้องมานั่งขุดไพลอนแต่จะขุดไพลอนก็ไม่ได้เพราะฮีโร่ก็จะวิ่งใส่มินเนอรัลไลน์รัวๆหยุดเขาไม่อยู่แล้วจริงอ่ะสต็อกเกอร์มาครับโอเคน่าจะเคลียร์ได้แต่หลังจากนั้นจะมีอะไรมาจะมีโอราเคิลมาครับแล้วก็เทควาร์ปเกตกำลังจะเสร็จเดี๋ยวเทควาร์ปเกตเสร็จแล้วก็จะโดนโถมละเราดูพ็อกซี่ครับทางฝั่งนี้ก็พ็อกซี่เหมือนกันพ็อกซี่โลโบแต่อเดฟมา
the theme of this tournament. โอเคไม่ฟื้นเลยว่ะเวิร์กเกอร์ของทางฝั่งคลาสสิกโดนกดเรื่อยๆเคลียร์อาเดฟได้แต่ก็มาอีกรอบนี้เคลียร์ได้แล้วสต็อกเกอร์โอเคแล้วโอราเคิลมาแล้วครับเนี่ยโดนอย่างต่อเนื่อง3ดรอปไปเหลือ17ครับวอร์เกอร์ฮะต้นเกมหนักมากๆครับคลาสสิกโปรตอนเล่นรัชไม่ได้นี่ไงฮีโร่เล่นให้ดูอยู่ยัดใส่หน้ารัวๆแล้วก็ต้องมาแกะเน็กซัสออกแล้วโอราเคิลมาลำที่2แล้วอย่าลืมนะแอร์ยูนิตมันไม่ต้องสนแรมครับมันขึ้นลงได้สบายโอเคมาอีกมี2สต็อกเกอร์เฝ้าไว้ครับฮีโร่ก็ไม่ฝืนนะแล้วจังหวะนี้โดนแล้วครับโอ้จะไปบุกเขาแต่ฮีโร่ครับนี่ฮะพ็อกซี่ครับแล้วยังมีรีคอร์นะยังไงอย่าฮีโร่แต่ไม่ต้องรีคอร์แล้วแหละซัพพลายบล็อกด้วยแล้วคลาสสิกแก้ซัพพลายบล็อกมาแต่มินเนอรัลไลน์น่าจะระเบิดมอบปุ่ม G อวบปุ่ม G อวบเรียบร้อยครับผม 2-0 ครับเรียกได้เลยว่า easy ไม่ยากไม่ตึงมือน่าสนใจคือการวางไพลอนการวางพ็อกซี่ไพลอนดักเอาไว้ไม่ให้ลงเกตเร็วไม่ให้เล่นตามทัมมิ่งแล้วก็เซลอดรัวๆเซลอดวิ่งจากบ้านด้วยนะไม่ได้มีพ็อกซี่นะวิ่งจากบ้านมาแล้วก็วิ่งหามินเนอรัลไลน์อย่างเดียวหลังจากเซลอดปุ๊บตามต่อด้วยโอราเคิลเนี่ยมาเป็นแพทเทิร์นเลยแล้วก็ไม่เสียโอราเคิลไปนะเทรดชิลยิงโอราเคิลเสร็จปิดด้วยสต็อกเกอร์ด้วยจำนวนที่เยอะกว่าคือทางฝั่งคลาสสิกก็พยายามจะไปวาร์ปอินดรอปสต็อกเกอร์แล้วแต่พลังความเยอะครับทางฝั่งคลาสสิกจบก่อนอยู่แล้วไวมาก2-0อย่างรวดเร็ว